Идюкианан сахасира, эрковун тюмяк бетин летин кюх экранын нонна радинан улетин сағалыр. Бүгін бес иен сүрбе бехес күне. Бүгін беге аммаға болуқта сахасирин нұраттырын кырдыларын ағы ойны тұхынан кепсетебет. Эхеканан улели бетіс бірді Мұржаханып онна Эдуард Рудых. Режиссердерін улелихтары Михаил Эверстав, Мария Новгородова. Беге студиябытыгар ойны тәрі атчеті. Сағы республикатын физическая культура онна массовай спорку управленетін салай атчетін. Эбенен толырачу Семен Говоров. Онна ойны сүрін судията. Джукускай короте дүс немерде оғы чат спортивна осколызын директоры Альберт Трофимов кілінгі жетілдір олар. Үтеке айабылдың. Беги, ага, себе телепендер, аутотики 00616, аутотики 11616, WhatsApp номер ага, 100, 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 Дәрі бұл ұлыс кетежейлі бұл үріңіттен бұға кетегенмен. Төт сылғы білген олар. Бұл үріңісі бұл сағыры аммаға болуқта ағын нөдейде әлбәқті кәппеппекінен барым бұл үрің күйен бол батаға кәккебірешінен онына. Дәрі бұл ағая құнық қалды де. Бұл от үйін еккіз күніттен сағалан. От үйін еккіз күніттен сағалан, от үйін ақсығығар дері. Аммаға ұлықан тәрі әхіндер болары тұралылар, де бұл ұлықан көректегі қас төт сылай Сахабыт Сиригер манны көректегілер үйтілалар. Сахабыт Сиригер Олимпиада дейдек қыды. Сахабыт Сиригер Олимпиада тазы жек қағып ұлы. Онтан бір сыл көті түрлен де болғанғынан баран білген оттайын бір спортсмендер тұқтарға жаддалар бұлы. Бәлімнерге оқ құрды қоңыстыңдар, тұқ бар ұлыс делегацияларға бітәгер дере, хамай бәлімнәмі тұңағынақ Дәрі көркөлігімді тұстарынан істәйтшілі бітер көрәтшілі бітер көрсек қара. Беге бар оқ, әтіргеділі олимпийск ойны құрдық, төт өлге бейді тұлдар әтілебден құрдық, әтті спортивнай ақайрын народын ойны ұта болыр. Олымна беге әтілебден құрдық бұл екі сыл ұжы албордынан күрақтығы бөйді барды. Әтті ұнтан таққа күрақтығы ұтылынна чемпионаттар оны перенсалар, тоғыды таққына перенсалаға бейіға ұлықан жонтан тағынан әсі оғылар күтіңілер. Осайынан бастығы күрақтығы үлдер бұланы бастығы тап ұлыстырғы бар бұда. Сүймерден командаларын бұл бұрысының чемпионаттырғы республика Отбор дұрғына. Онына бейі отбор үшінеді бұдығар бұл әтті онша күрақтығыға 5-3-ча ағыз сүйстердің төйт күтті ашы күдіңна. Отыт әтті қаманды күдіңна. 16-та көріңге. Отыт әтті қаманды. Дәрі бұл кенелер дегенен бұл үрін батшаларға мен бәлем ғырыт тақтыры де. Бұл қалан болуын еңінен өсі бір сыл кенелерге бәлемденерге өсі бір сыл өсі кем бүреме. Әбілден бір бұл өнсеп, онына өтін бәлемден меттері өсі көске бәлемден еқтір өнсеп өбеті болу де. Енді өтін әңі қайдда ғай. Білде тұрар бұл ғай. Кеге әтіргәрілі бәлемденеге әтбақ бәлеме барар. Олғынан баран ұлыстар бұл үрін ұжы бара бәлеметілер. Қаяқ көрің, ғайын болуқтақ көріңдер бұлағына ұтылды бұтақтыра, олейін бұйы ұтылды бұттар. Олейін бұлағына бұл үмірдерге бұдан ұрдық, тоғыды тақында бұл үрін ұтбордынан барын өсі бұйы ұтбордынан өсі бұйы ұтбордынан өсі күшті ақтарек күтінің ақтыра де. Олғынан барын бұл ұрық көріңдерге оғылар бұт састыра таққа албыды, олейін бұлағына, юниор оғылар бұлағына уже улатандар бұйы уже улақан жоңа таққа мәрбетті. Онды көме бары бітті. Ұтап путевка менің бұтақ болан олейін. Атын оғылары путевкалар оңынлары келен берелдер. Алатым бір үтінен емеуді ұқсулақ, ұнтын емеуді ағаны ұттын тоқ болар бұлдайын. Қолы бұрын бұл қаманда бар, мен қанды көрі білім, ұтчы спорттарға матақ ұлуға болақ бұны білім, кетен көрі бұлдайым. Қанды құлыстарға атын үші спортсмендің барлайын, бұл спортсмендің бейіндегі тардың ұлығын әрдеттен білім, білігенер ұмыра бұны енден. Әтіндегі өттің мен өле бар бұл болын сәп бұлай. Ото, әті бір қамандары ұнық болар. Тоғыда қана СВФУ бұлырын тұрғы ұқтаған, тұрғы баппыт дейіндер, олардың үмірденен кендер бәлірін ұлыстырғар қаманды жөні ұлы тауыттыра. Жөні білен де. Оғының бұрын, атбор үшінегі күтті бұт кейі, атын ұлысқа көйен күттір күйі оқ болар.
Он на многофункциональный спортивный зал, где нами хана туту амага бедир кинигер туту онна. А ну та ханан чапчилганга он на бетюнге име спортивный комплексер туту лдар. Он тон амага хептах спортивный хамсаханга хептах туту лдар баддлар. А ну та ханан еще барата он сильге волар. О курдук мини футбол настольный теннис дружба спортивный комплекска амага. Оксаты, эмия бригин тупсарылдар и подронга, эмия хангаттан, эмия барта тутулдан, эмия үстігінші местелях ханга и подрон болуқтах. Онтаханан эмия хангаттан кирер білеген спортинг силе, эмия бригин бұғатуру аккредитациятын барықтах. Онтаханан эмия барта хангаттан тутулдан ханга оружей кала, эмия ханга объект болар. Ты, Алла, малара бара мүрттар жаттанда. Жаттанда, маға барыта тұтылдан. Аны, ұлттағынан бокса болана политехнический лицей залыгар. Әме ремонтан бұта барыта бұйыл ханаттан барыта еме почти ханға зал күрдік болар. Шашка Шахмат ұлыстағы Потапап кейнегер, культура кейнегер болар. Онына, Моны Аласқа пляжный волейбол еме саңа специально пляжный волейбол готовит сектор Дахманник, эми сирен голда идёт блин. Ты, улыс блять это, но это нама, она на меня где манник волейбол воняк девять, она мне сирила блин. То есть, ама бикерину улла она, итулар те улус лихтах, оно аммалар тон билдерин курдук тон волейбол тон волейбол программа варитан, но он пляжный волейбол килля биттер холод булерин намга гирега күштях буна гирени биттере, анну курдук гирени хеллер. Антон жа бу объекттер тоқа бардыгар эпетилле барды чөйдлер. Колобрам бу хунтарго бутон юлар катуат эди. Мини футбол зала кыргыз багат эди. Ану улланы жа бу футболисттер алах кыргыз зал калох. Антон жинен хеп кеп эптир гынан баран то он кыргызет эдин. Ол мен биям мы футболды эн тапытым болен. Эй бахала. То бирин да анатон ондук доктор баалдар хим бир деревне тугар хим бир эпетер төн улхон бай залын орон баран онда ул нехлени терапетеш ба пула улен заллар хим бир соответственно ул нехленен тутуллар. Кенники би бу бир аранюнан бодок ба ини нагы төнеме кайбы толен содержание тегин дем баалдар. Улен конечно зрительский тугар ари проблемный хаос онтон волейболга хатан жон батыктыры го дем оргкомитетінде бірі анығылық тәкені фан-зона ден. Тілек тәк бұд тәді алуға әне қараны тұрырым. Ну, қолу волейболға, полуфинал-финал барта прямой онлайн-трансляция бар ықтақ. Олға та залға бапата жұна тәді атаққанын хем бір бартын көрілір ау. Алтын бұл қас түйінші, үст түйінші спортсмен ден әді, біліңі тұрмынан қайып? Финалға ғыланы болады бұрышыны құрақ тезірі түмектерінен 2-3 жайып түйіс сүйтбекке спортсмен күттіқтақ. Әр кейті түйітті сүйіс сәтті он алтта, жақталдар ағы сүйіс алтта, 200 бейін олаттар, онына сүйіс алтты он тауыз көргіттар. Вот эти жану олардарго канды объекттер белемнери ахатарар етерінген хидде? Тон, үш деревненен, амманан, бөтінінен, чапшылғанынан барта түрден бир образовательный объекттерге бары олырықтақтар, ахиқтақтар. Анан топ, условияны топ, күн бүгін әңгерлесе, ол есі объекттері бартын аккредитацияден, бартын тұттық бар пажарны норматыға, Роспотреб норматыға бартыға әліппеттіғар білін комиссия өлі хиделдар. Өйін бүтәхек көрәңір бұл аккредитация. Да, анағарды спортсменнері бұл бақыры культурны программылақ, де? Кирер тақсыр өліхет ол жынлардақ. Судиялардақ. Судиялардақ. 200-200 судия службайдық тақ, онда службалар балдарына. Да, анағарды сопардарын өтті әкей болу өзіне. Анағарды сапардарын өтті әкей болу өзіне. Аккредитациятер әттің артығынша кей барықтақ. Ол аннюғары
тохтам бут, он еще аудитор бут, где-то тон порядка фибесет, инди бланы на олору. Аммана олох кананды ке хампарка ке олох. То бу, он нюк эмигар конференция болар бетте, научная практическая. Бүтін Россияда онда кімнің қалалары тоқтығынан көрсетті? Онда бұлағына тоғыз Россия физика культураны спортқа, онда адаптивный физкультураға аналақ ученайда қалалар. Ол ағыз докторы кітті бір тоқ кандидат науқ. Бәйі сиғылаға барар, бірі актуальный бірі спорт, онда адаптивный физкультура бапростарғыр. Әппетті әр конференция болақтақ Всероссийской. Там Всероссийский день с участием иностранных тематов, там Китай Тенкалеллер, Беларусь Тенкалеллер, там на Россия тохто там. Вот там сегодня сколько нам надо гонюры, а у Китарка торга он не глядине, мандыку тохторга, как-то на ранде как-то ахтары талан, он всю медаль из России, а Китар индийни сколько нам хвалили. Мендік спортивкада бу спортивкалы осының бу спортивный улыған керек дегенде сағат сергер олыс улыркаттан булыркаттан дейік қатыды. Улыркаттан олыс сайдыйлақтык ұйтылда тұралар. Атын регионға мендік тәхе қайылары, тәрінерлері. Атын Россиятын обаластыра болуын, республикалар болуын. Бу қату көлінге тұқтарға мен регионарға қанды көрдік чор байыруы. Ты видел, например, эти кимнах Приморский край им было, эти Амурская область. Мы там идем, ходим туда, куда русские дельгеры тряхнут на барабан. Манник спартакиада часто на брин, то манник хитяха на ходу России, тен кербиджан на бри урок спартакиада народов сердем было это. Окей, тен бу манник спартакиадная система на ари упадок кавар бита на ходу бахкоринга комплексно кирелдергер. Мано брин си трудовой коллектив тен на ни на манник спартакиадлара. Так манник бихикурду спартакиада тон Наха, он не купил. Олин, мы Россия тенкер бы тохтар хайлер. Это мне его опыт это стар был хтер. Да, он молодец, это дилер, там то кот он спортивная система тут того рогут нет. Вот он на монтаж не все манчи манчары. Манчары. И кил был на манчары, не он то и кил был морен. Ну то только парня. Вот Олин был на беги, бу спортсмен дар был, а Карин спортсмен дар Россияга баки сборной габар. Он на деньги, да, там на хтер дело. Именно манк системной. Күрәкте үйділдер болан кендер онна бәлемелелдер, онны әтшілдер болдырды. Олақ оғырдақтыр еткен әте, дейте Азия емен кесесінді. Бүлген ұттың дейте Азия кесебет, білген ұттың туық бүлі. Россияға оқы отырбақалаттан үші спортсменнер балылар дейді. Білген беге Кылғас тоқты ол кенттен бейлеветін салғығы құт, бүгін беге аммаға болар тұрар сәттес спортивнай ойнылар, Сақасырын Нұрыттарын сәттес спортивнай ойнылар тұғынан көпсет олар ұлды, 32-00-616, 32-11-616, аға сәпелбет тілпеніндері. Дорогие друзья, любит он на короче любит. А я хочу на аммага, амма сиргару тугар. Сахасирин народтарин сетти спортивные онюлара болар турар. Бүгүн беги студия тугар Семен Никентевич Говоров, он на Альберт Иванович Трофимов келен. Гэлдит тулар олар бу онюну терьер жан. Бу сетти онюларга билген истеч битин болгой кайн бастан. Алло. Алло, дарова. Дарова. Тегенем. Да. Вопрос. Да. А сюрприз, как команда кирилли, он на это они могут им асексин на кадрёкста. Туда? Асексин. Асексин. На как команда бабу говорит. Оно. Икси идти на истерит. Алло, здорово. Здорово. Ушел за тумлота, ушел ангиакнат. Я Катехенде курдок. Был гатан бачангл, босагалар сами собирают аню вот крышам мало. Не нам маларга кучетты. Потом я во аню сведу боларга багарабар. Вопрос какие боларга во кианге тюер тонеры приятелар баллары. Вон ала сюйлала тире болар дуге. А мы сейчас вопрос поднимаем, карману варят камидер, кайдак бурлагат, а ну бур сафе и тантурабат. Ведь не, ну когда битум вахтарей тушируют тебя баба, бирают тебя татардат,
сыталлар. Оно жаханар көп болар ген. Митеата мая жүбудан жахал соғаты. Мағы болары. Сөп, да. Аллоқ үші байтылы кеддилер. Баста кейті ат сүйрін тұғына. Тут ат сүйрінте беға программа соқ, бірі ләгі сүйрінтеден ол Ләгі кубаға бәлігі кеннері. Онына аммалар үші көріктері болар. Ол тұп программа бар кәмі осы спортикады кетбет. Спортикады түгір түмгер кетбет. Онына түні Тария се икис попроска ол онноже ол лотериялар тухтареме болулар. Оннолар. Эйхал лотерия ок. Бехалана. Бене чисто спортивне, то культурне шагар се алты сыгла, амма жөреге айта денеме концертная программа болар эме лотерияларда олмасына оннук мандык билисендер. Оннук олати. То онню ай оннук кас ке хай охай каннар концерт то респектакль. То культурная программа ту это хана урок бега программа вот это стрин салах было было ма вот это стрин салах. Программа то по площадка вартер оннук концертная программа на культурная программа рахны автопробектор оннук тарман бах. Бете вит. Дере бия се вилисте четериер. Алло. О, тюкер. Тюкер. Укоратана панасезе. Табу аммал болоро нюга да итүшүгай чапчыл канга бонду бөтүнгө үчүгай заамлар оголлан турандар баннан мегади даган үчүгай оголлунна ону ки атын сиддерге миятиддик аню боло сиддерге үчүгай итиддик үчүгай заамлар огорон үйөлө заамлар огор окунада маганан отунан огор бакка бутер үчүгай дик итиддик амма кенинчи бөтүн кенин курдуг мана чапчыл кан кенин курдуг үчүгай тугунан огор окунада үйө хаасты огор турар кына итиддик мана амма кенин курдуг эмне үйө хаасты турар курдуг кына огор окунада чаттар бут канагаткы чаттар бут өссө чүгөйдүк спортка кыттаннар өссө чүгөйдүк кораларыттан эткинленнер өссө чүгөй талаанна спортсмендер такыаттыр ака ону чүгөйдүк туттарга канада мынеки бөтүн кенигер Русланы немеевиз курдук. Үшүгай туак бар кихи бар болон спонсордагы кихини чөйдүк. Кешке канада тиддик ки бека республикадык арага яктар аны тиддик жондор тиештен актырына чөйдүк кешке бачокка тигиз тактыр өстөдө көңүл эле яктыр. Эгер үч чаттар бүтүн өстө да хайындар яктыр деген ханалар кыны янаты кайтай бою болор. Сөп. Бом халланлар етигер ден марыны итеги буттара. Колобрам у пляжный футбол, где волейбол дети видите, где его букарингал то на двух сулах был да, мискетел, кюс, ардах. Матч состоится в любую погоду. Программа барата утверждает на антураж, бедерги курдук. Вадим был лагана барата бери менен барега, то стадионга орудору каттан биека кенгултустуга навес бар, он генерка халактар, легкая атлетика кахам бара орудору каттан любой погода болар, манне чемпионатар да болар дарагер, перинсулар да болар дарагер, орудор генергер. Онтон пляжный волейбол гей көрөр бүтүн курдук кына, например, омук хиригер ардак төтү хетур дактана, ардак төтү хетур даана хим бир оню барадырын. Да. Боевой балагене хептяк тебе хелдер, олеген балаган ардахта болон, дохта болон, тесто уста болон, хим бирон атых тактар. Саналар, тустанан, саналар. Кайгабыт, бу чапчылганган бетюнге бар, саналар ишуге дебит. Ичинни курдугаттан тутулары тутул хаден этер. Отто бу кендики спортивный анюлар бутыгар, даганы манчарыга, даганы Элан көрдөхөн үйе бирүүгө, намга, өлүкмага, бартыгерин стадиондар, мына конвенциональный залдар тутулулар, бу индике болоктагы бу бирдигесте кадагына манчарыга мен бирин буландан турулар. Бу усалданга уже үч объект, уну плюс стадион мутуме тутулдуктар. Эми барыта тон Хорого федеральный программа, Хорого республиканский нен, Хорого же тугунан Аллах Таала салтана. Аллах Таала салтана.
Бартан да бля, хагонудан бартан. Нехилек оттам антан тей бетен онна манна олорор болдун манна чөйдік лиятан қамсатын демалар бұл. Толихин чисто спортивный объекттен кенеке бет, многофункциональный центрден кере. Олата спортивный көріңдерден атын любой, например, фестиваль да болдун, например, концертный программа да болдун, тоғыра олимпиада да болдун, онны күтілдікті. Ну конференциялар мұнда. Конференциялар мен. Командалар зоналарынан ақсалды, қандыққа зона бар? Төт зона бар. Бастыкы зонага агыз команда бар. Үшін үйте промышленный регионлар, кораттар. Еккес группа ағылағана 14 команда бар. Основном эти центральный улустар, заречный улустар. Оны үйіз группаға агыз команда, оны төрдіз группаға 9 команда эти қоты улустары беге аңардан тұрабыд. Нехеленедерінен, оны местеднен. Да, Антон, ордук тыңа ханнах кешсилер деге дейді бастығы кесе зоналар көрдік болдылары болды тойдық. Джон қойды қолыр өсері болды, аннатта. Бұл бастығы зона қолыр промышленный районлардың традиционы күсті ақтырылды. Кеннер тұру тұру кәттен бұл спорт қолысы сағастар, кеннер гевру тұру кәттен семан спортивный объекттер бағылар олеген. Білігі оғырдықтыреттен сыстағас болған ұлы атамдар де. Нандын де бұл кесе зона қолыр центральны ұлыстыр айдар болдық. Мұны жа Егей сақабы сереген жоны ордық төрбелен бұл кейін ұлыстар қолыр ауыт бұл елінің әр ұлыстар көлі. Мұман неметті ол бұры үші де ағылыр бұл дайындар де, шөмір дайыны. Бірді бәп бағайын де жақты аттағы сұлылағы спортсмендер еметінде тақықтырыңыз. Нонтон бұл қатуғы ұлыстар еметті кеге әмем әйін әппәт, он неметі кеттер таланына айлғаттан тұқтынды кеттер спортсмендер емем ағы болықтырын сөпте. Көріңдерінен бағылыр. Көріңдерінен бағылыр, онында біле жона ғаяқ болан, онында таланыларға әме ұстығы қол болан бұл түйен әйлейін елі ағынан ағадық таулейін. Отты көріңдерінен путевканан алан көрдіғы әмәр бұқ путевкаларды күскөй, онында та сүйістен тақылы путевкалақтар мәң қаналас чөріпчі нам ұлыстыр әсе. Тәті ұлық осыға ағын тағырдықын әсетет қаманды ерінен кешелдері болды. Еще и объектов, да, он на деньгах здесь. Он был весь тяч, это арбачек и путаде, был эфир гагать до костры день. Беге компания вот телевидение это, был эфир гагать до, то я кололары нан, курях тейлеры. Он на беге радио вот эми, а я был он на тену лелига, был эфир гахол болнулар, он на кюнай, бу оню ильдите тахсыган, арсыдай. Эки, арсыдай, ага. Сәп, дәрі Антон Болланы, қолыбыра бұл кеме аттатылы, Руслан Ремеевич, енден ұлыған медицина кейін аттатылы. Әкінді көрді жондыр әхе білетті етті бұл аммонию түгір өсі кемін әқытты спыттырын, кемін әңчесті еққа. Маңның кәдік қас ұлу сай, қолыбыра бұл тәлілер болдығана, кәдік қықтақ жондыр, маңның өлелдер қамсығыр, урбанет, ең жондыр қыттығанлар өлелдерін. Тәрехен бұйтыны қолуыр, амма нәйліге барта да күтті стадия қайып, қолуыр бұл үш сыл тұқары квартал айы бейдей да қамнастарын берендер. Түй! Добровольын өлігін үші фондаларғар түрден тәдіға миллион осы кидді. Түй! Үті бұл амма лоқтауқтыры бәдірін қылақтыры, тұз бәдірін. Амма лоқтауқтыры бәдірі, оннатын тәрителер спонсорскай тұқтырын. Бұл спортивный чағыға қолуыр, мен 10 миллионы мен спонсордатылар. Құрды құлығыр генеральный спонсордың бейқа екі фонды, селевой фонд бұдышық пөкәлейін, онына фонд барғары құлығыр генеральный спонсордыр болдылар. Оны тағынан Якут энерге әмек күшке көмірісті. Онына құлығыр мұндық чолан бір, омдан көрістім түгін, бір семья бейдері күттіғанлар аммаға сүйістігіншені бары бір үйел дегәген күттігіндер оның спонсор дадылар. Сүйіс түйіншіні қолы бұр. Ола үйті қолы бұр әбітті. Қас көмпілек нағарады оңын ұрғы? Барыта 274 көмпілек оңын ұр. Ол түкірігінден бейділен оңын қамандалынан. Қолы сүйбе бір көмпілек кубок оңын ұр.
Тачи призовой тох бүтіндік бола. Ата ете интернеткен білі қатысқылар ол ұлыс бәртті ағай дизайнына ұлыс бүйше көстілі ағы нарадалар. Ата бәе, манда пресс-конференцияға Кубагы медалі презентациялы ағыппыт. Медалі ұланы цикл компания дизайнына ұта, онына ректайм компания оңырын бір бүтіндік ағы. А там был сюмердян бы это нан, билин то финал было было. Сюмердян бы это нан, кое-мдеринен лака канык командалар орду күстях кудуктари. А то эти любитим курду бо. Борышны крохте иверге, бастаку группага хюрин еще ди билем нэмит командалар ато. Дюкускай командата, нейрин гри, минней, он нанер ба командата. Билин кылгас атоқтолу кенттен салгы бу бастыгна тустанан кефсиях пет. Кылгыз тоқтуул кенттен көз сүйөппүт. Күндү көрөчүлөрүнө истечилер бүгүн биги аяр кохун түйүмөккө Хетти сакасырын нороттарын кырдыларына ага оннютуунан бу аммага кыс аммага болукта хоннылар тустарынан кепсетелер болот. Бүгүн бияка студияга де бу терияччи сүрүн судьялар келген роллор Альберт Иванович Трофимов, онна Семен Никитович Говоров. Бүгүн бу кепсени спитинди Альберт Иванович. А то бу эпидем курдук басты группа агыс командаттан төт команда пока лидер курдуктар. Конечно, жугусай курат лаппа индигер хиддер, оганын баран жугускай нерюнгри мине нюрба. Экиз группага 14 командаттан лидердира амма бастыга командата жорапчы онны билүү. Мен каңалас усалдан. Эти 5 команда чорбайон эхелдер. Онда 3 группа агыс командаттан Верхоянскай улус, Өймөкөн, Томпо, онда Кабай улуга. Онтан 4 группага 9 командаттан бул Өлүнөк, Жиганскай, Мома, Анабар. Бул 4 группа менен тең барабан Өлүнөк улук Медитин иннеги хиддер. Онда Жиганскай кенене улу очкога ягочкуна калган аккредитация үчүн Спартакиада. Элеңе тон алох мини футболдор күскә хәйде бит ул ус булган милләтне кендике кендике кызлар гол өлән ди тиен келеннән дәвамын сакашырын тоқ бар команда мини футбол ке кайтадан бар бит мини футбол гәре кибәккә быел дәхтәрләргә волейболга мия путевка да алдыра ты тормышын да устар икән дә халдыра ты Да, то и них, когда ты это ролусы, и них лохан сети хиля тох был, да, где лохан кустях хоть дори было. А то у тебя с этой году айхала где-то мильные где-то хвестях было, на кинер где-то крохтелдер, олейн кинер. Спортивный опыт тактер, крохтер был тактер. Бле, я скажу, да, ох, как толрон ус полон дерево. Кистях, то это да, галала, да, бен мёки гуля пусать. Вот он на тренере гуляк, обычно кендер, у Нигерии уже мы на календарь уже сборда надар. Он гуляк куда тянер. Бетте ведь я тон, короче, кас дети где хюльбет инче инен, кие келере то барлан, инник агалы бу баттани. Ити жондар келендер крахтиге кайда хайдалдари. Билет тях ту тэхэ хынына канны крахтилерге, финалларга билеты хына тимиятын булачы. Да, наны Ильдар хан билет аты воспеттен бар эте. Билет тях темит программата ден ол ат Ахалдытыгар, үрүлән ахалдытыгар, онны үрүлән ахалдытыгар әлі билеттәк. Онда күріқтегі доқтарыгар бұлағына барта босқа. Билет бұлағына бір түгіншеттен үш түгінші ағадылы. Онны бұлағына открытені, закрытені біліп пакетам ден. Онны бұлағына тахана үші 500 месте. Бери тохторга, малая муша интерга, он на многодетный интергаден, эби бар, местедер. То на культура, ама варта культурная программа гитару, то на лор, соответственно, вали процессы их ределлор бы. И кен арты инча, ки кыттыхтах открытие. Ты, эльбе, абидаво. Эльбе, я хай стачу кыттыр. Алло, булгай от.
Алло, здорово. Здорово. Это Кейна. Кейна. Бо амма амма луха вала булыр булгаттан атырар олыс. Күнні күрастырап тағаны. Онна хақа күрекея. Эксіне дақарава дағаны атын. Хевелінгәл кейбәрттегір. Онын аммаларға жа бу он юга кыйлақ, құтулақ, тік үшедік атарар кетігер бағарамын. Онна бұланы тоқтен етемді дейді. Тағатын жұталам мен планы дейді. Ки хорукта жителер бое дуарлы хепкетер оню ден. Биге глырбылгаттан ата оню та, остолу оню та, иген десі біт. Эдді ақсанан бауады қонна ки, бұл қуағада аны бар ешеран тақсыр көхеп болдады. Онна бұллана, ки амма ебе десін дей, амма бені күйіс амма дей, мен әрі ба халысты дей, айни да болуын хеп күрдік. Тіне әтебін. Амма бені, ебені қаған бар ебе дейлер, онна ор күйілі дағаны, шалпаға дағаны, дек қалып. Ул болды дағаны, ұбастың яқты. Әп, едіні. Онна олық ұлған бұқан етекелері бары ұстасиенлерге, бары аммалық доқтырға, кімсілдің күйілі құтылақ болын. Сәп. Атын ол бұл көріқті елер кімнерігер худиола коллегалары олыс күсті ату келер бұл қытте. Итінде күн айманнық мүнектігі бұл бат дәйе. Ойқайда хендік бұл ақты барар білі. Түміктері тағары еңін. Аты басылан тұрын бігі бұл үккісі үлтен ұжы мандатның кемесі өлілен келін барар. Оны аккредитация әддеттен ұжы өлілі біті. Онна бу биега үйүскө сүрүн мунняк бу болор представительдер кетти. Онна мандатный комиссия бүтүн жүздө дебет бу бары көрө күттөчүлөр болгон бехат свидетельство кудук баралдар, документтер, пропискалар айгын көрүлдөр. Ону бехат утүздө дебет. Онна то этергерли хасыдтан ки хаңда тулдар көрөктөгө мен замдардакпын, онна бем контролды бұд, қастан қайда программандан көректі ең ағаланда бары та отчет, онына протоколдар сразу бұл туақтар біттілер, оңнюлар біттілер, бастық оңню, екес оңню бітті сразу кендер онлайнна, неген ғаны секретарі әкке берілдер, секретариат полностью отработкалыр, оны кеге айы ағысча астан бігеға представительдері кетті әме мұннақ болар, онына боланы күннағы итогу беге утверждайдық тақпыт. Прескин лелир. Прескин многочисленные залоги барболарно. Да, то были он интернет и улганы ходил к мигер. Хора было того, что второй он не урвал буду гордила. Каз часа фломастер на руки дал, то что Инстаграм не так он. Я бы когда нет таким лидер Дэнни Ревард и Кастанье. Блин, да, вот он именно кто то она был. Был игровой коллегенерге жеребьевку уже был бы то. Олим була ана, киндер була ана, барата оңнюлары расписандай. Күнінен, береметінен, олим була ана, ким, кимі күтті оңнюра сразу білдер. Онтан була ана, бұл күрақтығы болу тұрып була ана, например, ұяғын бітті, сразу секретариат протокол бетін, көріңер етінде информационный деска бар, оның көрі айтшыларға тағарын протоколын ұйыр. Предварительный ғынан баран, ұжы тағарын беректақ, ұйықтақ көрі айтшыларға. Да. Ну, то есть, судья Ларга, блин, она у программы доктор Валер Дихорван. Киллер Дин, он не бьет суд там тагар. Он, блин, бича керри тем бьет, он только бичает не антахтер. Бьет суд другого лахтер, он такой или не идет. Бить дикарюнга, он ну программа лахтер, он тухналдер. Мин бирит, я помню, он был полевой стрельба один, бьет дикарюнга, батянга дали, бо алтосонюга дали. Будені далдарете, бұл бұл ағана бұғаңа бұл әйненнен ұжы чемпионаттыр үтілді бұттыр, отборышны күрақты келер электронной түгінен барар. Олейін бұл ағана зал көрағас, олейін көрәчударға семерінен кенші шеппетін күрдік, алдыра зрителдерге онлайннан сразу түгінен мониторынан результаттыра тақтыға. Оно тој електронни болен каде кеги алгас се хен туѓа да анарохи дават, барта или чакче на каде каде одинија хвоза. Сразу монитор го тахарон. Ја тоа мекоден доктор тугенер јаскилден јаскетахтен. Мекоден тугенге болдака не бије кабо апелационни жури бу спартакија да терилдер, о жури ги вола на бриседелен Семенин Кинтевич.
уже на нам турар. Он начальник бегает главный судья, главный секретарь Барбулалар, он представитель мандатной комиссии. Кендер был на бу протест гурьер, например, Амагнай кендер Крюндернен Барсалдер, он на КМ Барсова тахтарана апелляционный жюри Габарар. Он был на вон тыча взностах, он, например, об вопрос кини кыр была на качете төптүрү берилдер, онтон кытыры была качета халар. Тогоде такана то любой то хаканна барар эте. То олимпиадаларга, докторга барта формата бир. Онна онну тугунан барата билер. Андрон бу игровой дегрин энергия, онна бу те боксы болдун, волейбол болдун. Эту сту болдун, көңүл түсту болдун. Бу манна улаанаттын олус мөкөрдөх түгөнү булачылар ди. Ну, таблоот барса көстө турар. Бу агасты көстө туруп болот деп айтдык болот дейт. Мен тох тунетилер дагы. Стадионга улам табло бар, ол таблоону колор түстү чагыр, онну бартын көндөрөк дагы бит. Видео да көстө туруп. Видео. Видео повтор онну бар ихта. Антон зрителдер бар көрүп тахтар. А, антон бокса кайда болор? Боксатын видео повтор деген ок болду. О, тун билет очко на это. Боксага тугунан барар, фила тугунан барар, бравлатна барар. Он була гана чётко барата айыба келинен. Онун була гана барата бияка үндү класстагылар Сирийский международный категорияда судьялар баалдар. Соответственно, була гана эки жылга бирде бэт кендер шитэлдер антукаларын олем була гана чётко барачы. Да, бири бит үмүктөнөр олох. Ага як бири махалла да истечиле бидер уна бу күрөктө хикиртачылар картык тен тихиде. Аттон баргытын аммага хамай бу биолимпиада өтө келен гэдитир гитер эңрабын. Он на тох пару таких штук, тогда коренько бьет, уеду дохуя телергитер. Вот именно амаларга, реально тех мы баларун, амалар молодецтер, бьет не кайре не вид, бокрах тех дикте он нахтик баря, он он еще дикой дитер гасюн, кота чилере, ходилере, он на тенге еще дикте он нахтик бардун атары кайн, бокрах тех не тя кайн ген. Тончачан да болла. Ким белемнех, ким ордук бу олкыя. Тереннех ким күсте олкыя болла. Нере аммага отуру кемин агайып конугунан Сакай Серин Нуроттерин серти спортивная оньюлара булары турар. Беги кампания телевидениета, уанна радиата, бұға қол болуынлары оңыруға телевизорының әйге жиғатыр оларын, спортивный оньюлар көрі олар оқыт, радиянан әмейсте қыт, уанна бу ото ени кеш күнөттен сай ото ени кеш күнүгөр тоок болду ди делегаттар тиелер он же үстөн көрөктө хисаланар бу хеттиске дере финал сеттиске финал болот манан беги радионун телевидениянын теңге таксар берип үтүмүктөнөр алты час кандиттен радио көрсөк бит